ХӀора Делан ден паччахьо, хӀора махкахь долчу Ӏедало шайн кхоьллинчу Делан даш шайн доьзал совцабахьара аш, шайн доьзална дола дахьара аш, шайн чохь болу кегий нах арабевлла дӀабоьлхуш белахь, цара хӀун леладо хьовсахьара шу бохуша, хӀокху махкахь мел болчу нахе и кхайкхам беш болу масийтта бутт хан ю. ТӀаккха кху махкахь мел долуш долу Ӏедал ара а даьлла, шу берашна дола дан гӀерташ, шу бераш совцадан гӀерташ къахьоьгуш ду. Хьажал, хӀора Делан ден авариш еш, леш кегий нах бу-кх вай догӀу. Вай олу-кх догӀу, делахь, цхьа а бахьана доцуш дӀа а кхетта велла-кх и. Цхьа а бахьана доцуш дуьхьал а иккхина, нехан машен дуьхьал а кхетта, нехан нах байа-кх цо догӀу. ХӀун ду и догӀу, хӀун бахьана ду? Делан дуьхьа ду, хӀокху кегийчу наха догӀу, молха чу кхуссу, ши бӀаьрг хьетӀа а буьйлий, шаьш хӀун леладо ца хууш, уьш арабовлу. Аша догӀу шайн доьзалхо дӀа мича воьду а шу ца хьовсахь, и чу муха вогӀу а ца хьовсахь, цуьнан лелар муха ду а шу ца хьовсахь. Инзаре боккха бала бу и. Вай къоман боккха бала бу и, вай динан къомана а догӀу доккха зулам а ду и.